ja stalno bih. A da znate, on je pravi pravcati Anđelčić. Ja. Tako sam, mali i ćelav ima kikić. Ja, Berni, suviše je lijep za mene. Pa sad ne bi ja u to zalazio. Jer ova kuća gospu izgleda kada presušila, jeli? Molim? Pa ne mislim malo... Evo, za tebe uvek. Zašto izbjegavati lijepe običaje? Ajde, dobro vino, ajde. Dobro, dajte. Izvoli. Skoro pola pune. A dobro, a dosta! Da to. A moja Nina voli malo. Aj ona. Dosta vidi. Aj dobro izvedi. O, Gospod, šta vam je?